i tutaj mam swoją zmianę wow, o której bardzo chętnie mówię i jest to odnalezienie mojego taty. Podczas kursu 8 tygodni, w zasadzie na zakończeniu, mieliśmy tam opiekę coacha i jedną sesję, która kończyła właśnie ten kurs 8 tygodni i właśnie podczas tej sesji przyszło do mnie, że to jest ten moment, kiedy ja chcę poznać swojego tatę. Kilka dni później wstałam rano o 5, pojechałam do mamy. Powiedziałam jej o swoim pomyśle. Nie wiedziałam, gdzie on mieszka, kim jest. Miałyśmy kolegę z dawnych czasów i sąsiada mojego taty, więc miałam okazję zapytać go, gdzie mieszka i jak go odnaleźć. I po nitce do kłębka to był ten dzień, który odmienił tak naprawdę całe moje życie.